17 km de long, 9 km de large. C'est la plus grande île bretonne avec ses 85 km². On peut en faire le tour à pied en une semaine. Elle ne culmine qu'à 70 mètres. Mais sur les sentiers côtiers, il faut monter, puis descendre, puis remonter, puis redescendre en permanence. C'est finalement assez difficile. Pour ma part, je me suis sentie fatiguée dès le 3e jour. Alors le 4e, pendant que tout le groupe marchait depuis Grand Village jusqu'à Locmaria, ce qui, d'après certains, est la plus jolie partie de l'île, j'ai préféré, comme Monique, profiter d'une jolie petite plage pour me reposer. Le 5e jour, j'ai encore été un peu paresseuse. Je n'ai pas suivi le groupe de randonneurs dès le matin. Je les ai rejoints avec la camionnette qui nous transportait le pique-nique à midi. Voilà. Maintenant. Tu as une assiette, toi? Il y en a peut-être deux. Tiens, c'est Antoine qui a les assiettes. Alors là, nous sommes point de Quer de Nice. Faut que tu prennes 20h30. Parce que finalement, c'est pas des processionnaires. Moi, je croyais, mais non. J'ai même visité les deux tours qui sont cassés avec eux. Jacques Oh! Patrick m'avait conseillé d'aller ici, sur la plage Les Grands Sables, la plus grande plage de l'île. On peut y admirer quelques très belles méduses. On aperçoit bien notre lieu de villégiature. Tu vois, elle n'est pas si jolie ça, cette plage. Non, elle est pleine de blagues. C'est bien sous les arbres, hein.
Allez, allez. Ne range pas les points. Les Gaulois l'appelaient Vindilis. À la fin du Moyen-Âge, on l'appelait Belle-Île. Sous la Révolution française, on l'avait appelée un temps île de l'Unité. Sous Napoléon Ier, la municipalité avait proposé de l'appeler Belle-Île Joséphine. Mais divorce de Napoléon oblige, cette appellation n'avait jamais été acceptée. Et grâce à la femme de lettres belle-îloise Eva Jouan, on l'appelle Belle-Île-en-Mer la bien nommée. Eva Jouan a écrit ce joli poème. Mon île chérie, toi la bien nommée, je veux vivre et mourir sur ta rive embaumée des parfums de la mer. Que le chant de tes flots berce mes derniers rêves, et le destin cruel et sur tes riantes grèves me sera moins amer.